Batang berita ngalih hari tu. Sarawak patut berani mai dagang datai ngagai renggat Asia. Dua atur baru ba Ordinan Rampa Menua 2023. Sarawak ngemerat ekonomi bepelasar ke ai ngena teknologi baru. Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai semua. Aku Simon Tawil deka begulai kita ba Buletin Ukas Pagi Iban. Sarawak mesti berani ngerembaika pengawa dagang ngagai tikas ke besai agi baka datai ba renggat Asia ti ulih nyungkak ekonomi negeri tu. Premier Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, Sarawak betuah laban penyauh penerebai bilun mai dagang ngagai Asia baka di Asia Tenggara semina lima jam aja. Almost half of the world's population is within the reach of 5 hours by plane. And that is your market, termasuk nyual kasut. Nyual baju tu, that is your market. And we must have the willpower for us to cover half of the world market. Dan saya percaya we have that advantage. Iya bejaku munyi nya maya pengerami makai lemai genap taun ke-10 Palan Penyulut Teknologi Sarawak Centexs di Kuching hari Tiga tu tadi. Nambah ke jaku iya, Datuk Petinggi Abang Zohari madah, Sarawak diatu begunaka pengelandik orang biak ba teknologi dunya pemadu baru. Ketegal nya iya andal deka meda Centexs ulih nyaup nempa reba baru ngembuan pengelandik mai dagang Sarawak datai ba renggat pemadu tinggi. Hanya kita perlu anak kita yang terlatih. Mudah-mudahan Centexs 10 tahun akan datang mengeluarkan anak yang very, very smart in a new era of world economy. Ba pengerami nya Datuk Petinggi Abang Zohari dibebasa bejadika pengawa nyuak ke-14 iti anugerah. Ba berita bukai, Datuk Petinggi Abang Zohari madah ke Sarawak ransing mutar isu rama menua nengah ngaga pemutus numbuh dua iti atur baru ba Ordinan Rampa Menua ngurang pemansut gas gadung 2023. Iya madah ke perkara nya maya ari rampa menua renggat negeri Sarawak di Kuching hari Tiga tu tadi. Atur keterubah iya nya atur pengulih enggau ngerejista tukang audit luar besertifikat 2024 ti ngembuan tuju nentuka tukang audit megai tanggung pengawa ba ripot rampa menua sereta ngembuan pengulih lalu nitih atur. Datuk Petinggi Abang Zohari madah, atur tu beguna bendar dikena nentuka semua kompeni nitihka atur bekaul pemansut gas gadung di Sarawak. And the board, we have agreed, saya dah agree untuk introduce this rule. In order for us to verify and qualify the process that they use in order to clean up or to make our environment safe. Ba atur kedua iya nya atur nunu enggau pemansut gas 2024, pengawa betunu enggau pemansut gas deka diteritka lebih agi ba sektor minyak enggau gas di Sarawak. Aku iya atur tu beguna ke pemendar ari Opis Pengeraja Asal enggau Rampa Menua dikena nentuka pemansut gas nitih ke pematut. Kalau nya manya gila, panas juga. Ujung-ujung semua orang betulu panas ke. Kena siang kat banyak gas. Bermakna there is a level and this has to be control or monitored by the controller of our NREB. Ia mega madah atur barunya mandang ke Sarawak Ransing nyaga pengelikun rampak menua. Kelimparinya Premier Sarawak nerang ke pemesar reti kerjasama nempak ulah besaup nyaga pengelikun rampak menua ti nyadi pelasar pemujur pemansang menua dudi hari. Ketegalnya ia bisik ngagih ke geran 1.5 juta ringgit ungkup tahun 2025 dikena numbuh ke gerempung rampak menua di sekolah bak Selampur Sarawak. Bak pengawak sarinya mega Premier Sarawak bisi nyuak ke replika cek ungkup program pengambilan Kelab Pencinta Alam Sekitar PALS alai mayu kompeni belaknya mujur ke projek rampak menua di sekolah. Kompeni tu nyangkau Press Metal Bintulu Sendirian Berhad ti nyaut 20 buah sekolah di Kuching, Samarahan, Padawan ngau Lundu nyuap pemeri sepenyampau RM40,000. Trienekens Sarawak Sendirian Berhad nyap 8 buah sekolah di Kuching ngau Betuang ngena pemeri RM16,000. Tem Science Consultant Sendirian Berhad beri RM8,000 ngagai empat buah sekolah di Kuching, Dalat ngau Daro. Lalu Tiang Seng Sendirian Berhad bela meri RM10,000 ngagai lima buah sekolah di Kuching. Bak program bukai, Premier Sarawak madah ke Sarawak dia tu bendung ngemerat ke pengawal ngatur air ngau pengawal berkena ke teknologi pemandu baru tingembuan tuju menegap ke agi ekonomi berpelasar ke air. Yang madah pemujur pengawal tu dengan nyadi kunci pemansang negeri lebih lagi dikena nentu ke bekal air bersih semampai bisik untuk semua rakyat yang kaum bak menua pesisir. Aku ia pengawal ngatur air ke efisien boleh muka peluang bagi pemansang pun penatekaran hidroelektrik ke besar agi. Air ini ada dua, satu dah fresh water. Yang kedua ialah waste water. Dan air adalah a very precious commodity. Di tempat lain mungkin mereka mempunyai masalah dengan air. Yang kita ni ada air, tetapi kadang-kadang kita boros dengan air. Sebab itu dari aspek pengurusan kita hendaklah mengenal pasti beberapa teknologi yang terkini. Satunya, air yang fresh tu dapat kita gunakan untuk makan minum dan juga kalau air ini bekalannya besar, sudah tentu ia dapat membekalkan hidroelektrik. Ia madah menyinyap bau media sepengudah berjadi ke program Pemandang Ngau Kongres Air serta Air Kamah Antarabangsa Borneo BIWWEC 2024 di Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK hari 3. Kelimpahnya, Premier Sarawak megak ngemerat ke pemesai guna nguna baru air kamah. Jadi sebagai hari strategi pengawal ngatur pun penantai air. Aku ia air kamah aku dah diperubat oleh dikena baru ngau mayu macam guna yang kau buat sektor bertanam putupik ngau industri. Yang megak madah ke diri terkait hati ngau teknologi pemadu baru akan boleh meresi air kamah ngena ke digumpul baka mikrosom nyadi endur nyimpan karbon serta sum dikena ngemanah ke tanah. Jadi maknanya dari situ kita lihat bahawa air, waste water menjadi satu komoditi ekonomi yang menghasilkan tanaman-tanaman, khususnya agriculture untuk sayur-sayuran. Dan keduanya, dia menyimpankan karbon. Kita tidak mengeluarkan karbon ke udara. Jadi saya rasa bahawa untuk Sarawak, kita kajikan semua perkara ini dan kita sejajar dengan SDG kita, sustainability itu. Perintah Sarawak mantai ke penyinuk nganjung tulung mengenai balas sidak ke berbadi nyawa ketegal penusah karam maya berlatih rumah regata bak Sungai Sarawak kena ke 18 Oktober empai lama. Tulungnya disuak ke Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Masuki maya ngesah penusah rabat Niang Muhammad Iqmal Samail, Niang Muhammad Khairul Hisham Kasturi ngau Niang Muhammad Afiq Isyamuddin Asari hari 3 tu tadi. Kelimpah tulung hari Perintah Sarawak, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar megak nyuak ke tulung hari Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Agensi Perintah Kebukai, Bakal UPS Pengintu Pengelantang Mensia Mayu JKMS, Unit Pengatur dengan Pemansang Orang Gawak UPPSM, Kaunsil Pengelikun Ngau Lumbak Raban Perintah Malaysia Maksa, Unit Pengatur UP, Unit Pengelikun Ngau Penerit Adat Sarawak UKPS ngau maksa sitak semerahan. Tulung ngagai dua ikut sidak ke berbadi ianya Niang Majuri Maharuf ngau Niang Khairul Bidin bela dekat disuat ndak lama lagi. Yang di Pertuan Negeri Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jafar udah datang ngulu Aum Kaunsil Raja-Raja ke-267 ke diatur di Istana Negara Kuala Lumpur hari 3 tu tadi. Penantai Tun Pehin Sri disambut pegawai pengatur fasiliti ngau Tenikal Istana Negara Tuan Asral Jusman. Aum ke sekali tu bertuai keduli Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Perak. Sultan Nazrin Muizuddin Shah Ibni Almarhum Sultan Azlan Muhibuddin Shah Al-Maghfur Allah. Aum ba hari keterubah diatur dengan mujur lalu tembu urung pukul 11.30 pagi. Atuknya di Forum Pemandu Besar Menua Ungkup Raja-Raja Melayu ngau yang di Pertuan Negeri berandau ke macam isu menua yang kaum perkara bekau Islam, negeri ngau penemu kesebaka ari semua. Belak nyempulang Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi mainnya Sapi Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan. Nyerumba ubah maya ari bak penghidup mensia mayu ngau isu climate, semua negeri di Sarawak dikarap oleh nyikap diri napi penguji ngau pendanggul ke dekat datai. Sapi Menteri Teliti ngau Telekomunikasi Sarawak, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi Mada, Sarawak patut belajar an inisiatif 100 tahun ke di Tengkebang Tokyo Metropolitan Government ti ngemerat ke pemansang infrastruktur gadung ke oleh napi pendanggul ngau penguji bak kandang negeri. The project aims to amplify of the green spaces to enrich people's lives and working alongside urban residents. What strikes us regarding the initiative is the long-term commitment that is placed in it. Imagine planning for 100 years ahead. It is hoped that agencies in Sarawak, especially our local authorities, can emulate this wishful and positive initiative. Ia berjaga bunyinya maya pengawal nutup Sarawak Urban Forum SUF 1.0 di Kuching hari 2 empai lama. Kelimpaharinya Dato' Dr. Rahman Junaidi mayanya megak minta upis berkuasa menua di Sarawak ngemerat ke penumbuh ngau pemansang Kaunsil Nembiak Mit bak kandang negeri ke di Pegai Sidak. Kita perlu menyediakan platform agar mereka dapat terlibat dan menyuarakan pendapat serta idea mereka dalam isu-isu pembangunan urbanisasi. Saya pasti anak-anak kita mempunyai banyak idea yang lebih terkini dan segar untuk mewujudkan persekitaran yang selamat, sihat dan lestari. Nak kata dulu buletin kasiban, boleh ngaku si Matawil. Seberang ujung ke berita, aram kita sama like, share dan follow semua platform media UKAS yang kawam portal ukas.sarawak.gov.my dan UKAS channel di YouTube ke penemu berita pemandu baru di Sarawak. Dekat ujung ke buletin ngalih hari tu, kita mendak pengerami makin lemai nyambut penumbuh Saintek ke-10 tahun hari 3 tu tadi. UKAS #SaluranInformasiRakyat. Selamat ngalih hari.